Bonjour à tous et bienvenue dans ce deuxième podcast de EP Cloudy. Je m'appelle Benjamin Denis, je suis le développeur de ce plugin et aujourd'hui je vais vous apprendre à créer votre première météo. Donc une fois connecté à votre back-office, commencez par cliquer sur toutes les météos, puis nouvelle météo. Saisissez un titre pour votre météo, par exemple Biarritz, puis commencez à remplir les différents champs. Donc le plus important, il y en a deux obligatoires, c'est la ville, évidemment, Biarritz, dans mon cas. Notez que toutes les villes sont auto-suggérées depuis le site Open Weather Map. Et le pays, donc France. Voilà. Je choisis ensuite mon unité de mesure. Donc pour nous c'est métrique. Le format de date, par exemple 24 heures. Ensuite, dans le deuxième onglet Display, affichage, je peux cocher ou décocher ce que je souhaite afficher dans la météo. Donc, le temps actuel, les conditions en texte, météo, ensoleillé, pluie, etc. Date du jour ou pas, lever ou coucher du soleil, nous on va cocher, la vitesse du vent, l'humidité, pression atmosphérique, la couverture nuageuse, les précipitations, la température du jour, avec le choix ou non d'afficher l'unité, la météo heure par heure, avec le nombre d'heures souhaitées, jusqu'à 6, donc ce sont des tranches de 3 heures, prévision à 16 jours, avec un nombre de jours, et d'autres options comme par exemple le lien vers Open Weather Map pour avoir la météo complète, la date de dernière mise à jour et est-ce que je souhaite un design fluide ou pas. C'est utile pour des petites sidebars par exemple. Ensuite je passe à l'onglet avancé où là je peux personnaliser plus en détail ma météo. Par exemple, désactiver les animations CSS3, changer la couleur du fond, la couleur du texte, la couleur des bordures, ou procéder à l'insertion de mon propre feuille de style CSS en collant mon code ici. Je peux aussi définir une taille de météo. Enfin, le dernier onglet, l'onglet carte. Je peux afficher une carte en dessous de ma météo, lui définir une hauteur, l'opacité des calques, un niveau de zoom, par exemple 10, désactiver le scroll sur la map, pratique quand on est sur mobile par exemple, et ensuite afficher tout un tas de calques. Par exemple, les stations météo, les nuages, les précipitations, la neige, le vent, les températures et la pression atmosphérique. Sachant qu'il est préférable d'en afficher que 1 ou 2 maximum afin d'éviter la surcharge de la carte et la rendre incompréhensible. Puis je clique sur publier. Voilà, donc ma météo a été enregistrée. Maintenant il ne me reste plus qu'à l'insérer dans un article, une page, une sidebar ou dans votre propre code PHP. Donc pour ce faire, j'ai une petite metabox ici qui m'indique comment faire. Donc soit je copie-colle ce shortcode dans mon contenu, ou je fais un écho do shortcode suivi du code du shortcode dans mon fichier PHP. Donc ça c'est à vous de voir. Nous dans notre cas, nous allons insérer dans un article notre météo. Donc si dans l'Hello World je souhaite insérer ma météo, je me positionne à l'emplacement souhaité. Puis j'ai un petit icône ici qui s'appelle WP Cloudy. Je clique dessus, je rentre l'ID de ma météo, c'était la 4. Je fais OK. Ça m'insère le shortcode. Je mets à jour mon article. Puis je le visualise. Et là, ma météo est insérée dans mon article. Avec toutes les options que j'ai configurées.
Merci à tous d'avoir suivi ce deuxième tutoriel consacré à la création d'une météo sous WP Cloudy.